كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فقه المنهج доьшуш, كتاب الصلاة чохь أركان الصلاة бохучу метте хьакхаьчна вай. Ламаз арканаш дуьйцуш долчу метте. أركان الصلاة аьлча, ламаз арканаш олу вай. Рукн бохург иза, цунах основа олу, бух олу цунах. Вайнехан матте даьккхича. معنى الركن, оцу рукн бохучун маьӀна, ركن الشيء аьлча, цхьана хӀуманна рукн аьлча, цуьнан бух аьлча, тӀаккха ركن الشيء, и хӀун ду аьлча, цхьана хӀуманна рукна, ما كان, ша хилла долуш долу хӀума ду, جزءا أساسيا منه, коьрта дакъа оцу хӀуманах. ركن الشيء аьлча, цхьана хӀуманна рукн аьлча, цуьнан основа аьлча, ما كان, ما и хӀума ду иза, كان ша хила а хилла, جزءا أساسيا, коьрта дакъа, главная, основная часть бохург ду-кх иза, тӀаккха منه, оцу хӀуманах. Масала далало кхо, كالجدار من الغرفة, масалан, пенига а терра, масалан, الغرفة, тӀаккха من الغرفة чоьнах, масалан, комнатех, тӀаккха цуьнан пен, иза коьрта дакъа ду-кх и пен. فأجزاء الصلاة, тӀаккха оцу ламаз дакъош, изан, тӀаккха أركانها, цуьнан арканаш ю. Ламаза коьрта дакъош арканаш ю. كالركوع терра, والسجود терра, ونحوهما, шиъ санна долчуьнга а терра. ولا يتكامل, кхочуш хир дац, وجود الصلاة, ламаз хилар. Ламаз дуьзна хир дац, кхочуш хир дац. ولا تتوفر صحتها, и ламаз нийса хилара хир дац, إلا بأن يتكامل فيها، إلا بأن يتكامل, кхочуш хиларца бен, فيها, оцу ламаз чохь, جميع أجزائها, оцу ламаз дерриг дакъош, بالشكل, кепаца, والترتيب, рагӀца а, الواردين, шаьш схьадеана хилла долу, عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчанах. عن جبريل عليه السلام, Жабраилах а, Жабраил ву, عليه السلام, вай пайхамарна а хьехна иштта, иштта оцу пайхамар, عليه الصلاة والسلام, шен умматана а ма хьеххара, и ламаз ца хилча. ويتلخص, тӀаккха чулоцу, тӀаккха чугулло, عدد أركان الصلاة, масалан, ламаза арканаш, церан дагардалар, في 13 ركنا, 13 рукн чугуллуш ю-кх уьш. 13, вкратце доцца аьлча, тӀаккха 13 рукн ю уьш. نشرح كل واحد, вай шархь дийр ду боху, كل واحد, хӀоранина, منها, оцу арканашах, على حدة, къаьсттина, хӀора ша къаьсттина а йолуш, по отдельности боху. Хьалхара рукнийца валахьара хӀинца. Ламаз арканаша, тӀаккха иша царех уггаре хьалхара рукнийца валахьара. Хьалхарнарг النية, ният ду боху. Ният, ламаз эцар, фараизаш дуьйцучу меттехь дийцара вай, ниятах лууш дерг хӀун ду, лугӀатехь а, шарӀехь а. Ният бохуш дерг, وهي, иза, قصد الشيء, цхьа хӀума дан дагалацар ду. مقترنا. ТӀаккха مقترنا и ният дӀахӀоьттина долуш, بأول أجزاء فعله, ша деш долуш долчу оцу белхан, оцу Ӏамала уггар хьалхарчу дакъах дӀахӀоьттина а долуш и ният. ومحلها, цуьнан меттиг, القلب, дог ду, ният дагахь деш ду. ودليلها, оцу ниятан дан дезаш хилар делил, قول النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар дош ду: إنما الأعمال بالنيات. Ӏамалаш нияташца къобалъеш ю аьлла, нияташка хьаьжжина ю аьлла. رواه البخاري, дийцина хьадис ду иза. ولا بد لصحتها, хӀинца и ният нийса хила, действительно хила, тӀаккха ца хилча ца долу, тӀаккха أن تقترن, и ният тӀаккха ша дӀа ца хӀоттаделча ца долу иза. ولا بد لصحتها أن تقترن, тӀаккха и ният нийса хила, иза дӀахӀоттадала дезаш ду, بتكبيرة الإحرام, ламаз дӀадоьхкуш долчу такбиратах, الله أكبر олуш долчу дашах. بحيث, муха аьлча, بحيث يكون قلبه, тӀаккха цуьнан дог хила а хуьлуш, متنبها, ша само еш. أثناء التلفظ بالتكبير, цо и الله أكبر олучу хенахь, إلى قصد الصلاة, ламаз дан ша деш долу ламаз, делкъа ламаз хуьлу, малхбуза, маьркӀаж, и ламаз дага а лаьцна, и ламаз дан дагахь долуш хила деза иза, متذكرا, тӀаккха шена дагадогӀуш долуш, тӀаккха оцу дагахь долуш, نوعها, оцу ламаз цуьнан дакъа, иза цуьнан муьлха дакъах ду, وفرضيتها, цуьнан фарзал а, тӀаккха, масалан, делкъа ламаз аьлла, фарз ламаз аьлла, иштта. ولا يشترط, бехкам бац, цу меттигашкахь ният дечу хенахь, تحريك اللسان بها, оцу ниятца мотт меттах баккхар, меттаца и алар бехкам бац. Дагахьа ламазан хьо дӀа а хӀоьттина, ахь такбиратул ихьрам и олуш хенахь, даг чохь ахь хьо дан дӀахӀоьттина волуш волу и ламаз, цуьнан делкъа, фарз аьлла, иштта и билгал даьккхина а долуша, тӀаккха и дага а лаьцна, Аллаху акбар аьлла, иштта оцу такбиратах дӀахӀотта деза боху иза. Хьалхара рукна иза ният ду. Цундела, масалан, дагахь ламаз, фарз, делкъа ламаз, я малхбуза ламаз аьлла, и ойла дагахь йоцуш маттаца, масалан, ният дина, дог ойла, масалан, акха а йолуша, цо ламаз дӀадехкарх и дехкаделла лорур дац, хӀунда аьлча дагахь ша дан дӀахӀоьттина волуш волу и ламаз, цуьнан дакъа, фарз аьлла, малхбуза аьлла, и дагахь долуша, иштта и дагахь долуша такбиратул ихьрам ала деза цо. ШолгӀаниг оцу ламаз арканашах аль-къияму, ирахӀоьттина хилар ду. ДӀахӀоьттина лаьтташ хила веза иза. مع القدرة في الصلاة المفروضة, ницкъ кхачарца, цхьа ницкъ кхочуш валахь, масалан, фарз ламазегахь, тӀаккха дӀахӀоьттина лаьтташ хила везаш ву иза, ирахь лаьтташ хила везаш ву иза. دليل هذا الركن, окху рукнан делил, ما رواه البخاري, дийцинарг ду, عن عمران بن حصين, Хьусайн кӀант Ӏимранах, Дела реза хуьлийла цунна, قال, цо элира: كانت بي, шеца дара, بواسير, гоьта лазар дара шеца. فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчане хаьттира ша, عن الصلاة, ламазах лаьцна. И гоьта лазар долуша, тӀаккха ирахӀоьттина ламаз дан хала дара шена аьлла. Ша элчане хаьттира, عليه الصلاة والسلام, ламаз муха дийр дара техьа ша аьлла. فقال, элчано элира, عليه الصلاة والسلام: صل قائما, ира дӀа а хӀоттий ламаз де, дӀахӀоттий ламаз де, فإن لم تستطع, хьан дӀахӀоьттина ламаз дан ницкъ ца кхачахь, лазар, я цхьа цамгар бахьана долуш, فقاعدا, охьахаий ламаз де. فإن لم تستطع, охьахиъна ламаз дан хьан ницкъ ца кхачахь, فعلى جنب, хьайн агӀор тӀе, аьтту агӀор тӀе тевжина, аьтту агӀор тӀе дӀа а вижина, къилбанехьа волуш, иштта ламаз де. ТӀаккха бавасир бохуш дерг مرض, цамгар ду иза, في مخرج الدبر. وإنما يعتبر الرجل боху кхо хӀинца и дӀахӀоьттина лаьтташ хилар, цуьнан иза, цуьнан барам бийца валар. وإنما يعتبر الرجل, къонах лорур ву дӀахӀоьттина, قائما, قائم, дӀахӀоьттина волуш лорур ву иза. إذا كان, и хилча, منتصب القامة, дӀанисвелла, иштта ирахӀоьттина лаьтташ хилча. فإذا انحنى, и охьатаьӀахь, دون عذر, бехказло а йоцуш, بحيث أمكن, тарлучу агӀор, тарлуш, возможно а долуш, أن تلامس راحة يده ركبته, цуьнан куьйга кера юкъа цуьнан голи тӀекхочур йолуш, иштта и охьатаьӀна валахь, بطلت صلاته, цуьнан ламаз духур ду. لأن ركن القيام, хӀунда аьлча дӀахӀоьттина, ирахӀоьттина лаьтташ хилар и рукна, فقد, йоцуш йолу дела, и йитина дела, في جزء, цхьана дакъенгахь, من صلاته, цуьнан ламазах. وإذا قدر المصلي على الوقوف, ламаз деш верг дӀа а хӀоьттина ламаз дан цуьнан ницкъ кхаьчча, في بعض صلاته, шен цхьадолчу ламазехь, وعجز في بعض الآخر, тӀаккха оцу, масалан, цхьадолчу ламазехь, масалан, хьалхара ракаӀатехь дӀахӀоьттина лаьтташ, Фатихьат деша, рукуӀ а, сужуд а цуьнан ницкъ кхочуш хиллехь. Масалан, юха и хьалавалур воцуш валахь, цхьа лазар я цхьа цамгар бахьана долуш. ТӀаккха ша ламаз дӀадолош я ирахӀоьттина лаьтташ, шен ницкъ кхочуш дерг ирахӀоьттина дийр ду цо, а важа шен ницкъ ца кхочург, масалан, хиъна Ӏаш иштта дийр ду цо боху кхо. И ду кхо бохуш дерг. وإذا قدر المصلي على الوقوف. Ламаз дечуьнан дӀахӀотта ницкъ кхаьчча, في بعض صلاته, шен ламазах цхьадолчуьнгахь. وعجز في بعضها الآخر, и гӀорасиза хилча, оцу ламазан кхечу дакъегахь, وقف حيث يمكنه ذلك, шен ницкъ кхочучу меттехь дӀахӀуттур ву иза, وجلس في سائرها, кхечу, тӀаккха оцу ламазан дакъегахь охьахуур ву иза. وخرج بقيد الصلاة المفروضة аьлла. وخرج, юкъара долу, хӀокху меттичигахь, القيام مع القدرة في الصلاة المفروضة аьлла, и الصلاة المفروضة аьлла. Оцу меттичигахьа, и бехкам барца, тӀаккха и доза тохарца, и ограничение ярца, тӀаккха الصلوات النافلة, суннат ламазаш юкъара довлу. ХӀокху ду, суннат ламазехь охьахиъна, ирахӀоьттина дан ницкъ кхачахь, охьахиъна дан мегар ду боху маьӀна ду цуьнан. فإن القيام بها مندوب مطلقا, суннат ламаз дечу хенахь ирахӀоьттина и ламаз дар, иштта шега безам бахийтина ду, желательно ду, суннат ду. فله, оцу ламаз дечун ду-кх, أن يجلس فيها, охьахаа, масалан, суннат ламаза, я гӀелвелла хуьлийла иза, я кӀадвелла валахь, охьахиъна дан а мегар ду цунна. Я гӀелвелла вацахь, вуьшта охьахиъна дан а мегар ду цунна. سواء كان قادرا أم لا, ирахӀоьттина и ламаз дан ницкъ болуш валахь, вацахь, боху цо. روى البخاري, дийцина, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамар элира аьлла: من صلى قائما فهو أفضل. Ира а хӀоьттина ламаз деш волу саг милла а валахь а, иза деза ду аьлла. Иза деза ду. ومن صلى قاعدا فله نصف أجر قائم. Охьа а хиъна ламаз динчунна, ира а хӀоьттина ламаз динчунна йолчунах ах ял ю. ومن صلى نائما, тӀаккха шен агӀонна тӀе дӀа а таьӀна ламаз дина волуш верг, فله, цунна نصف أجر القاعد, хиъна Ӏачун йолуш йолчу ялах ах ю, والمراد بالنائم бохучунах лууш дерг المضطجع, дӀатаьӀнарг ву. Дальше наб, наим бохуш верг наб кхетта боху маьӀна дац цуьнан, مضطجع боху маьӀна ду цуьнан боху. Иза шозлагӀниг оцу ламаз арканашах, фарз ламаз арканашах, иза القيام مع القدرة في الصلاة المفروضة. Иза ницкъ кхачарца цхьаьна фарз ламазехь ира хӀоьттина хила везаш ву боху. КхозлагӀа долуш долу рукна, ламаз рукнех, تكبيرة الإحرام, ламаз дӀадехкарна такбир ду, Аллаху акбар бохуш долу дош ду. Масалан, ша дагалаьцча, масалан, ас ният ди фарз делкъа ламаз, Аллахь дуьхьа дан аьлла, и дог-ойла цуьнан хилча, Аллаху акбар аьлла, цо и алар, цунах такбиратул ихьрам олу, иза рукн ю, кхозлагӀа йолуш йолу рукн. دليل ذلك, цуьнан делил, ما رواه الترمذي дийцинарг ду, وأبو داود дийцинарг ду, وغيرهما, и шиъ воцчо а, أنه صلى الله عليه وسلم, тӀаккха Делан Элчано, قال, элира аьлла: مفتاح الصلاة الطهور. Ламазан доккха догӀа, ламаз дӀадоьлла цуьнан догӀа, иза тӀухӀуру, цӀано ю аьлла. وتحريمها, и ламаз дӀадехкар, التكبير, такбир ду, Аллаху акбар боху дош ду, وتحليلها, цу ламазах дӀаваставалар, التسليم, салам далар ду аьлла. كيفيتها, хӀинца оцу такбиратул ихьрам олу цунах оцу. Оцу такбирати, оцу Аллаху акбар бохуш долчу дешан куц дийца волу хӀара. لا بد من لفظة الله أكبر бохуш долу и дош ца хилча йиш яц боху. ولا تضر, зе дийр дац цунна, زيادة, сов тӀеаларо, لا تمنع الاسم, хӀинца оцу Аллахьа сийлахь йолуш йолу, масалан, и цӀе юха а ца тухуш. Масалан, كالله الأكبر, لله الأكبر аьлла. Иштта аьлча, أو الله الجليل أكبر аьлча. И санна, масалан, и Аллахьи цӀе, цуьнан сифат долуш иштта и аьлча, яьккхича, цунах зе хир дац боху. فلو زاد كلمة ليست من صفات الله تعالى. Амма оцу Аллахьан сифатех доцуш долу дош цо сов даккхахь, كقوله الله هو الأكبر, масалан, الله هو الأكبر аьлла, масалан. هو аьлла сов даьккхи цо. أو غير الصيغة, я оцу дешан куц, кеп цо хийцахь. Масалан, форма хийцахь, формулировка хийцахь. كأن قال أكبر الله аьлла. أكبر الله аьлла. لم يصح التكبير. И такбир мегар дац боху. Масалан, оцу Аллахьан сифат, цуьнан цӀе, цу Аллахьан цӀе юха а ца тухуш, оцу юкъара а ца йоккхуш, Аллахьан сифат тӀетухарх, цо зе дийр дац элира кхо, كلله الأكبر аьлла, أو الله الجليل أكبر аьлла. Аль-Джалил бохуш дерг Аллахьан сифатех ду, и санна долчо зе дийр дац элира кхо. Делахь, فلو زاد كلمة, цо сов даккхахь дош, ليست من صفات الله تعالى, оцу Аллахьан сифатех доцуш, масалан, كقوله الله هو الأكبر аьлла, и هو цо сов даьккхина цу меттехь. أو غير الصيغة, цо цуьнан кеп хийцахь, форма хийцахь, كأن قال أكبر الله аьлла, أكبر الله аьлла. Масалан, Аллахь аьлла цо, делахь цигахь цуьнан деш дош хьалха даккхар, тӀаьхьа даккхар хийцина цо. لم يصح التكبير, и такбира, масалан, лорур дац боху. دليل ذلك, цуьнан делил хӀун ду? ضرورة الاتباع, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀаьхьа ца веш, сатар валар ду, сатар далар ду, как бы, необходимость следовать боху ду, как пророку, Ӏалайхиссалату вассалам, لفعل النبي صلى الله عليه وسلم, цу пайхамар белхан, цо динчу хӀуманна тӀаьхьа ца веш, ца валар ду боху. وقد كان صلى الله عليه وسلم, хӀунда аьлча Делан элча хилла, и вара, ملازما, ша постоянствовать деш, ша даиманна аккха хуьлуш, في تكبيرة الإحرام لهذه الصيغة, такбиратул ихьрам, ламаз дӀадоьхкуш долчу такбиратехь, и кеп, и формулировка постоянно иштта и олуш вара боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀинца и такбиратул ихьрам, شروطها, цуьнан бехкамаш. ХӀинца оцу рукни шен бехкамаш бу цуьнан. يشترط لصحة تكبيرة الإحرام. ХӀинца такбиратул ихьрам, иза нийса хила, и действительно хила, цигахь лару безаш бехкамаш бу, условиш ю. ХӀун ду аьлча, مراعاة الأمور التالية, тӀаьхьа хьахон долуш долу и белхаш лардан деза цигахь боху. Хьалхарниг, أن يتلفظ بها وهو قائم. Масалан, ницкъ кхочушверг элира вай, и дӀахӀоьттина, ирахь лаьтташ волуша ала деза вай, произнести дан деза. يتلفظ боху, произносить боху. فلو نطق بها, масалан, цо Аллаху акбар аьлча, أثناء القيام إلى الصلاة, масалан, хиъна Ӏача ша ламазан иштта хьалагӀогӀуш хенахь цо и аьлча, хьал нисвелла дӀахӀоьттина а воцуш, ша нисвелла дӀахӀоттале хьалха цо и аьлча, لم تصح, и мегар дац боху. Цхьаъ, полностью нис дӀахӀоьттина лаьтташ хилар. ШолгӀаниг, أن ينطق بها, цо иза алар ду, произнести дар ду и дош, حال استقبال القبلة, къилбана ша тӀевирзина волчу хьолахь, къилбанехь вирзина хила а веза иза, цо и ламаз дӀадоьхкуш долу иза, и такбира олучу хенахь. КхозлагӀниг, أن تكون باللغة العربية, Ӏарби маттахь хила а деза иза. لكن من عجز, ша гӀорасиза хилларг, عنها بالعربية, Ӏарби маттахь и аларах ша гӀорасиза хилларг, бессильно хилларг, ولم يمكنه التعلم في الوقت, оцу хен чохь цуьнга сиха и Ӏамалуш дацахь, ترجم, цо цунна гочдийр ду, перевод йийр ю, وأتى بمدلول التكبير. ХӀинца и оцу такбир, Аллаху акбар бохуш долчу дашан маьӀна кхечу къоман матте а даьккхина, шен къоман маттехь эр ду цо иза. Масалан, вайнехан матте даьккхича, Аллах воккха ву бохург хуьлий, делахь и дош Аллаху акбар ца Ӏамалуш, ца Ӏемаш саг ма хир ма вац, делахь а, масана хуьлу и санна верг нисвелча а, боху кхо иза. بأي لغة شاء, муьлххачу маттахьа оцу Аллаху акбар бохуш дашо тӀенислош долуш долу цуьнан маьӀна и эр ду боху цо. ووجب عليه التعلم, цунна тӀехь ваджиб ду и Ӏамадар боху цо, إن قدر على ذلك, цуьнан ницкъ кхачахь цу тӀехь. Дала къинхетам бойла вайх. Алхьамдулиллах. Вай къоман юкъехь Аллаху акбар ца алуш саг ву моьттуш вац со, тӀаккха Делан къинхетам бу иза. ТӀаккха хьалхарниг, шозлагӀ, кхозлагӀ, доьазлагӀниг, أن يسمع نفسه, шена хезаш ала деза цо, шен дегӀана хазийта деза цо, جميع حروفها, оцу Аллаху акбар бохуш деш деррига а хьуруфаш, إن كان صحيح السمع, хӀунда аьлча лер хазар дика долуш ша валахь, шена цунна хаза деза иза, масалан, Аллаху акбар олуш хенахь, цунна хаза деза иза. Масалан, иза матца а ца олуш, шена хаза а ца хозуьйтуш, тӀаккха даг чохь цо иза аьлча кхачо хир яц цунах. Шена хезаш, шен матца ала дезаш ду цо иза. Произнести дан дезаш ду цо иза, вслух, лахара шена хезаш. ПхоьазлагӀниг, مصاحبتها للنية, ниятца дӀахӀоттаделла хила дезаш ду иза. Ниятах дӀахӀоттаделла хила дезаш ду и такбиратул ихьрам, цу юкъе, йо хан ца юлича, промежуток ца юлича. كما مر ذكره, юьхьанца вай и хьаха ма дара. ХӀара вай хьахийнарг кхозлагӀа рукн яра, оцу ламазан арканашах. ЙоьалгӀа йолуш йолу рукна, وهي, иза ركن, ХӀинца йоьалгӀа рукна, иза рукн ю, في كل ركعة من الصلاة, хӀора ракаӀатехь ламазах, хӀора ракаӀатехь рукна а ю хӀара, أيا كان نوعها, оцу ламаза цуьнан дакъа муьлхха далахь а, бохург ду и фарз далахь а, суннат далахь а бохург ду иза. Иза قراءة الفاتحة, Фатихьат дешар ду. Фатихьат дешар. دليل ذلك, цуьнан далил ما رواه البخاري дийцинарг ду, ومسلم дийцинарг ду, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамар элира аьлла: لا صلاة, ламаз дац, لمن, оцу стагана, لم يقرأ, ша ца дешна волу, بفاتحة الكتاب, аккха Фатихьатул китаб боху, иза китаб дӀадоьллуш дерг боху маьӀна ду цуьнан, делахь кхузахь Фатихьат ду-кх иза, ламаз бисмал олу вайнехан маттахь цунах. Фатихьат ца дешначунна ламаз дац. والبسملة, بسم الله الرحمن الرحيم бохуш долу дош, آية منها, оцу Фатихьатах аят ду. فلا تصح الفاتحة التي لم يبتدئها المصلي ببسم الله الرحمن الرحيم боху. Фа иштта болу хилча, فلا تصح, нийса дац, действительно дац боху, الفاتحة التي, и Фатихьат. Муьлхарг дара и аьлча, لم يبتدئها المصلي, оцу ламаз дечо ша дӀа ца долийна хилла долу, ببسم الله الرحمن الرحيم бохуш долчу дашца дӀа ца долийна долуш долу Фатихьат, иза сахьихь дац, нийса дац боху, действительно дац. Масалан, цхьаммо, аккха дӀа а хӀоьттина, къилбанехьа а вирзина, ният дина, Аллаху акбар аьлла, такбиратул ихьрам аьлла, ламаз дӀа а дихкина, тӀаккха и шен ламаз цо дуӀаул истифтахь а деш, тӀаккха الحمد لله رب العالمين аьлла, и дӀаволлахь, цуьнан Фатихьа, بسم الله الرحمن الرحيم ца олуш, цуьнан Фатихьат нийса дац боху цо. Амма цо Фатихьат, масалан, и بسم الله الرحمن الرحيم шен дагахь аьлла, къайлаха шен дагахь бохург ду, шена хезаш меллаш аьлла, аккха, масалан, иза хезаш ламаз деш валахь, я нахана хьалхаваьлла валахь. Уьш цо الحمد لله رب العالمين бохучун тӀера дӀаволавалар, цунах зе хир дац. لما روى ابن خزيمة, Хузаймат кӀант дийцина, بإسناد صحيح, сахьихь долуш долчу санадца, عن أم سلمة رضي الله عنها، أن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар хилар, عد, ша лерина, بسم الله الرحمن الرحيم бохуш дерг, آية, аят лерина цо. شروط صحتها, хӀинца и Фатихьат, иза сахьихь хила, и нийса хилар цуьнан бехкамаш. ولا بد في قراءة الفاتحة, Фатихьат доьшучу хенахь, тӀаккха лар ца дича ца долуш белхаш ду боху, шурут, бехкамаш ду. ولا بد في قراءة الفاتحة من مراعاة الشروط التالية. Фатихьа доьшучу меттехь, иза тӀехь охьахоьн долуш долу хӀара бехкамаш, уьш лар ца дича ца довла боху. Хьалхарниг. أن يسمع القارئ نفسه. И Фатихьа доьшуш волчо, ламаз тӀехь и доьшуш волчо, шена хазо деза иза. Шена хезаш. Шена хазо деза цо иза. إذا كان معتدل السمع, шен лер хазар дика долуш, нийса долуш и валахь. Хьалхарниг. Аьлча Фатихьат маттаца а ца доьшуш, дагахь, дагца дешахь, мотт меттах а ца хьайбеш, дагахь дешча, иза лорар дац, сахьихь дац. Цундела мотт меттах а хьайбеш, шена а хозуьйтуш, деша деза цо, ша ламаз деш валахь а. ШолгӀаниг: أن يرتب القراءة حسب ترتيبها الوارد. Масалан, и Фатихьа дешар цуьнан рагӀ, цо иза рагӀ дӀанисъяр, рагӀ лелор бохург ду. Фатихьа дешнаш: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم бохуш. Иштта иза хьа ма-дарра, Къуръан чохь ма-хиллара, цуьнан оцу дешнийн очередность цо ларъян еза, مراعيا, ша лар а деш, مخارج الحروف, хьарфи махаридж, хьарфаш а нийса деша деза цо, وإبراز الشدات فيها, къовларш а гучудаха деза цо. Фатихьа доьшучу хенахь, بسم الله الرحمن الرحيم аьлла, р къовлар. الحمد لله رب العالمين аьлла, къовларш гучудаха деза боху. أن لا يلحن فيها لحنا يغير المعنى. ТӀаккха оцу дешарехь маьӀна дохош кепара, масалан, гӀалаташ дан, гӀалат деша мегар дац цо боху. فإن لحن لحنا, масалан, цуьнгара, тӀаккха, лахьн бохуш дерг иза грамматический правилаш отсутствовать боху маьӀна ду, уьш лар ца яр. Масалан, уьш цо лар ца яхь, тӀаккха, масалан, цуьнан маьӀна а хуьйцучу кепара цо уьш ца ларъяхь, тӀаккха цуьнан Фатихьат а нийса хир дац, амма فإن لحن لحنا, цуьнгара уьш гӀалат дешар далахь, хӀун ду? لا يؤثر على سلامة المعنى, маьӀна ца дохош. Цуьнгара и хилахь, لم تبطل, цуьнан, тӀаккха, Фатихьат рукна йоьхна хир яц боху цо. КхозлагӀниг юха а олу вай. أن لا يلحن فيها لحنا يغير المعنى. Доьшучу хенахь цо цуьнан грамматики, тӀаккха правилаша ларъян еза боху. Уьш лар а ца еш деша мегар дац боху. Амма маьӀна хуьйцуш цо уьш лар ца еш цуьнгара хӀума далахь, масалан, маьӀна хуьйцахь, тӀаккха мегар дац боху. فإن لحن لحنا, иштта цуьнгара и бакъо правилаш ца ларош цо и дешахь, делахь маьӀна а ца дохош, لم تبطل, цуьнан иза духар дац боху. ДоьазлагӀниг أن يقرأها بالعربية, Ӏарби маттахь деша деза цо, فلا تصح ترجمتها, цунна гочдан мегар дац, لأن ترجمتها ليست قرآنا, хӀунда аьлча цунна гочдар, перевод яр иза Къуръан лоруш, цуьнан перевод Къуръан лоруш яц боху. Масалан, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Иза Ӏарби маттахь, масалан, ду. Нах цхьаммо, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد. ХӀинца хастам АллахӀан бу, Ӏаламаш кхиош волу бохучо, иштта цуьнан маьӀна цо дешча, иза Къуръан лорар дац боху цо. أن يقرأها المصلي, тӀаккха, цхьаъ, шиъ, кхоъ, диъ. ПхоьазлагӀниг أن يقرأها المصلي, оцу ламаз дечо и Фатихьат дешар ду, وهو, ша волчу хьелахь, قائم, ирахь лаьтташ волуш. فلو ركع, и рукуӀе охьавахча, وهو لا يزال يتممها, и Фатихьат ша кхочушдеш волуша, بطلت القراءة, и Фатихьат, цуьнан и къираат, и дешар духар ду, ووجبت الإعادة, и Фатихьат юхадешар ваджиб ду. Масалан, цхьа Фатихьат доьшуш ву, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، غير المغضوب عليهم ولا الضالين олуш хенахь, и ала а олуш рукуӀе охьавахча боху кхо. بطلت القراءة, и къираат доьхна хир ду, и лорар дац. ووجبت الإعادة, и Фатихьат юхадешар ваджиб ду. هذا хӀара, وإن عجز المصلي, масалан, и ламаз деш верг гӀорасиз хилахь, لعجمة, тӀаккха кхечу къомах хилар бахьана долуш. Масалан, Ӏарби мотт бац цуьнан мотт, масалан, кхин иностранный мотт бу цуьнан. ونحوها, и санна долчу хӀуманна, عن قراءة الفاتحة, и къираат, и Фатихьат дешар гӀорасиз ву-кх. ца дешало цуьнга, хӀунда аьлча кхечу къомах ву. قرأ بدلها سبع آيات مما يحفظ من القرآن. Масалан, оцу Фатихьатан меттана Къуръанах шена, шена хууш долу ворхӀ аят доьшур ду цо боху. فإن لم يحفظ منه شيئا. Къуръанах хӀумма а и хууш вацахь, ذكر الله تعالى, АллахӀ хьахор ву цо, بمقدار طول الفاتحة. Оцу ламаз бисмалла дохалла барамехь АллахӀ хьахор ву цо, ثم ركع, цул тӀаьхьа сужуде гӀур ву иза. Дальше, масалан, цхьаволчун ламаз иштта дӀадоладе аьлча, шена ца бисмал ца хаьа олу. Бисмал ца хааро, и бисмал Ӏамадаллалца ахь хьуна ламаз тӀера доккхуш дац. Бисмал Ӏамадан важиб ду хьуна тӀехь, делахь ахь и Ӏамоча юкъана хьайн Къуръанах кхидолу аяташ хаахь, цо и аяташ Фатихьатан меттана, и аяташ доьшур ду. Къуръанах аяташ хууш и вацахь, Фатихьат барамехь Делан цӀе а яьккхина тасбихь, СубхьаналлахӀ олийла цо, я АлхьамдулиллахӀ, я Ла илахӀа иллаллахӀ олийла цо, я иштта и Дела а хьахийна, цул тӀаьхьа рукуӀе а вахана, АллахӀу акбар аьлла. Цул тӀаьхьа рукуӀера хьалавогӀуш, ламаз дийр ду цо боху. Иза Фатихьат делахь а, ламаз бисмал Ӏамош, Ӏамадан а деза цо, Ӏамош хила а веза иза. ТӀаккха оцу меттигашкахь, пхоьалгӀачу рукне хьакхаьчна вай, рукуӀ бохучу метте. Дала мукъалахь вай дийна дисахь, тӀедогӀучу дарсехь, тӀаккха иза дӀадешна, цу тӀера дӀадоьшур ду вай. Дала шен къинхетам бойла вайх. Дала ша реза волчу нийсачу новкъа тӀехь дойла вай. Дала вайна ца хууш дерг Ӏамадойла вайна шен дин. Дала вайна ша Ӏамийначунах, вайна цунах, цуьнца Ӏамал ян тавфикъ лойла. Дала гӀо а дойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.